Hoi anō rā, i whakaharatau te kapa Ōpango i roto o Ōtautahi i te rā nei, i reira ngā whānau o te hunga i mate i te rū whenua e mātakitaki ana. Hei tā Donna Tairākena, te pouwaru o Wally Tairākena, i mate mai rā i te whare CTV, i tino kaha tōna hoa ki te tautoko i te whutupōro me te kapa Ōpango. Anei te pūrongo a Irena Smith. He mamae aroha, he hokinga mahara mō Donna Tairākina. He whitu marama kua pahure mai te tanuku o tēnei whare pakihi i te rū nui o Huitanguru. Ka mau tāna hoa rangatira a Wally me te maha o āna tauira ako i te reo Pākehā, mate atu. Yeah, always really miss him. Yeah. But, yeah, getting there. Mō te rua rā te kapa Ōpango e whakaharatau ana ki te papa tākaro nei o Lynfield. I te rā nei i tukuna te karanga ki ngā whānau maha i pākia i te rū whenua, he tohu aroha nō te kapa Ōpango ki a rātou. They are heroes, you know, they're cool and good on them for doing something like this today, it's a real, you know, because I think the World Cup and my mate's not here to watch it with me. So, you know, it's, I feel pretty ripped off. He maha tonu ngā wiki i tatari a Donna kia kitea te tinana o tōna hoa rangatira. Engari ko te waimarie i kitea, i whakahokia ki tōna turangawaewae ki roto o Tainui waka. Yeah, I'm sure he'd be very happy to know I was here. It's just a pity he can't be here, but yeah. I whakakorea ngā tākaro ipu o te ao ki Ōtautahi, engari e kore tonu te iwi kāinga e mahue e te kapa Ōpango. It's it's very humbling for a lot of our players to see what's gone on and and to see the turnout today uh, I think is really special and I think it'll help us rather than hinder us. Mō te hoa tata a Wally, he whārua nui kei tōna tūru noho mātaki i tēnei ipu o te ao. Fanatical. Oh, were we fanatical, Donna? Oh, just a wee bit, just, you know. Just slightly yeah, yeah, fanatical, yeah. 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 Bit of noise in the room. just a wee bit. Yeah, the neighbours yeah. used to be just about ringing the police, wondering what, thought that somebody was getting beaten up in the house. So. Tūturu e kore pea te pouri mō ō rātou whānau i hinga nei e ngaro. Engari he rā tēnei hei whakanui i raro i te wairua kotahi. Irina Smith, Te Karere.